dirigí mi na boso en bista di e invashon di Rusia na Ukraina i konsekuentemente Merka i Union Europeo a imponé sankshonnan riba Rusia. Esaki ta hasi ku el a bira un konflikto internashonal hopi kompliká. Mundo ainda ta purba di rekuperá di Covid 19 i awor nos ta haya nos konfrontá ku esaki. Apesar ku ta trata di un konflikto ku ta kasi 10,000 kilometer leu, den e mundo global ku nos ta den, konfliktonan asina sin duda ta bai tin efektonan riba nos tambe. P'esei mi ta dirigí mi mes na boso pa di un banda nos tur ta alerta pa nos ta prepará i na otro banda pa nos no bai den pániko. E suseso aki ta un otro shòk eksterno. Un shòk eksterno ku nos no tin ningun influensia riba dje. Meskos ku Covid tambe tabata un shòk eksterno ku nos no por a influensiá, ni kiko nos a hasi, nos tabata sa ku e lo a yega Aruba i afektá nos tambe. I asina e konflikto aki tambe, i nos mester prepará p'e meskos ku nos a prepará pa Covid. Nos a hasié un biaha kaba, nos por hasié atrobe. Ta importante pa bo sa ku gobièrnu di Aruba ta hasiendo tur lo posibel pa nos ta mihó informá posibel di e situashon pa asina nos por tuma e mihó desishonnan na nos pais i pa kada siudadano di nos pais. Pa asina nos por ta prepará pa mitigá e efektonan ku ta bin ku e konflikto aki i segurá siguridat nashonal di nos pais. Nos no ta mira ku e invashon di Rusia na Ukraina lo tin efekto direkto riba Aruba awor, pero indudablemente nos tambe lo sinti efektonan indirekto. Kiko asina nos por spera? Prijs di krudo a oumentá drástikamente kaba pasobra dor di e konflikto i e sankshonnan ekonómiko severo, krudo a bira algu skars i e paisnan grandi ta usa nan poder riba e krudo pa influensiá e konflikto. Pa nos esei ke men ku prijs di gasolin lo bai oumentá i si e konflikto sigui pa mas tempu, asta prijs di awa i koriente lo por oumentá ku tempu dor di e konflikto aki. Gobièrnu lo trata di mitigá esaki mas tantu ku ta na nos alkanse, pero mester tene na konsiderashon ku nos poder finansiero no ta hopi grandi ainda dor di efektonan di Covid. Nos ta vigilá tambe ki efekto esaki por tin riba nos turismo. Dependiendo di ki posishon Merka tuma den esaki, e por pone ku merikanonan lo pensa talves na posponé nan vakashon pa Aruba. Nos ta trahando kaba atraves di ata pa monitoriá esaki i pa tuma desishonnan pa mitigá e efekto. Mientras tanto, ban nos kada un sigui trata nos bishitantenan ku kordialidat i amabilidat pa asina nan sigui bishitá nos. Un otro efekto ku nos ta hopi alerta p'e ta atakenan sibernétiko, cybersecurity. Pa ku esaki nos tin un maneho kaba i nos a bin ta preparando pa evitá un kalamidat. Nos a avisá tur empresa i instituto vital kaba i mi ke hasi un apelashon na kada siudadano pa ta èkstra alerta riba hacking di kòmpiuter òf selular i pa tuma akshonnan preventivo mesora. Empresanan por eduká empleadonan, update e paswoordnan, sea èkstra alerta. Den e siguiente dianan nos lo duna mas informashon, mas konseho, tips simpel kon abo por protehá bo mes kontra atakenan sibernétiko. Nos ta monitoriá tambe e situashon na Venezuela, en bista ku presidente Maduro a ekspresá su sosten na Rusia. Marina Hulandes ta èkstra alerta pa ku esaki, maske nos no ta premirá problema riba e tereno aki. Inflashon. Indudablemente inflashon lo bira un problema pa henter mundu i pa Aruba tambe. Debí ku Aruba ta importá práktikamente tur produkto, konsekuentemente nos ta importá inflashon di otro pais tambe. Esaki lo afektá nos debe nashonal i e kapasidat di pago di debe dor di interes haltu. Tur esaki ta pone ku nos tur mester ta mas ekonómiko. Kambia nos hábitonan di gasta plaka, spar awa i koriente. Talves carpool ora di bai trabou òf ora di hiba yunan skol. Biba mas saludabel. Talves planta mas. Esaki ta lokual awor nos ta mirando pa Aruba. Ohalá ku ningun di e retonan aki bira realidat. Pero si en caso nan bira realidad, e ta importante pa nos ta prepara. Pa gobierno ta prepara, pa sector comercial ta prepara, pa tur ciudadano ta prepara, pa henter Aruba ta prepara. Y apesar cu ta temponan dificil, mi ta para aki bo dilanti un biaha mas, pa pidi abo pa no bay den panico. Ban keda cu cabes friu, pasobra si nos tur bay den panico, of si nos tur bira negativo, ta problema y reto so nos ta wak. Sigui noticianan, noticianan internacional, pero no keda wak nan henter dia pa no deprimi bo. No bay tras di cada noticia cu sali, cu bo no sa si e ta di berdad of no, paso corda cu no ta tur ta aplicabel pa Aruba. Gobierno lo duna update regular di informacion cu ta relevante pa Aruba. Y tene cuenta cu e situacion ta cambia hopi liher. Y p'esey ta importante pa bo sigui noticianan oficial di gobierno. Y ban purba wak tur cos desde un angulo positivo, apesar di tur cos. P'asina nos mira solucion pa e problemanan y oportunidadnan nobo cada dia. Mi ta segura bo cu gobierno tin tur atencion pa e conflicto aki. Nos instituto y autoridadnan tur ta trahando hunto, Relacion Exterior di Hulanda, Marina Hulandes, Seguridad Nacional, NCTVI, tur ta trahando hunto pa monitorea y conseha gobierno di e desaroyo p'asina garantisa siguridad nacional di Aruba. Nos ta traha hunto cu instituto y autoridadnan den Reino Hulandes y internacional tambe, pues nos no ta nos so den esaki. Mientras tanto, nos cu ta kere den e Ser Supremo, loke nos por haci ta uni den oracion. Oracion p'e pueblo di Ucraina cu ta bibando momentonan di teror y hopi angustia. Oracion pa sano huicio prevalece. Y oracion pa un resolucion pacifico pronto.